Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Rohingya brother, friends, everybody, keén asó? Alhamdulillah, Allaye añáre bála raikké. Hás gorí aigígoi onorálloi eilla kissú share goríbolla bóliyoré. Hás gorí soón, aññí honnót así dé, yián false noó, yián óilde true, yiánor mazé búl nái. Nowland Zero Point area, Bangladesh border, Naikkonsori elaka, Gondum, ziyán niki goto háliya 16 tarík, mainor mazé foriyóre añár uggúa brother bái Ekbal bóli hoó, Bormá hotát hoitó sailé farar nam óilde eré Oncóng. Ar Rohingya hotár mazé hoitó sailé Raimmaháli bóli hoó. Te e zagar ar uggúa bóin ódode eilla ódode kiyán hoódde óile onorá beggúne deikkó, zaimor mazé ódode main fori hana óigiyoi dé eilla uggúa bóin. Eilla ekí góthona ziyán niki uggúa Samma bái Bangladecór, mittu óiye ar uggúa goru. Tóile eilla ekkán zagar mazé aigígoi onorá real, hár uggúa báiyain other country ttu tulédde ar kessú báiyaindóttu fúnedde aziya practical córacóri aigígoi onorálloiyóre e hotá iín share goríbolla. Hás gorí soón, aññí hon zagar mazé así, toi dehón añárar Arkánor faár soón gíraiyó tuillé onorálla bóliyoré aññí nize tíaiyóre ehón aññí Arkánor ziyán niki border gírar háñsa loiyóre así. Soón onorá fottí ekzone eilla. Toi háliya e zagar mazé eilla main foriyóre añctho zon, no zon manúic foijjonto, sát zon foijjonto gáil óiye, tóile ekzon morigiyói, mari félaiyé, tóile ar uggúa maiyafua hana óigiyoi dé zaimottú deikkó no onorá, tá ar uggúa Samma bái Bangladecór, tá ar uggúa goru.